Maksud batin na siplôh beutaturi lam Arba'in. Meunan neukheun lé Ghazali, wajéb mandum ateueh mukallaf tapeujiôh, meubèk sagai, sagai tapeurab deungon tuboh. Peurtama phon kasyrut ta'am, yakni sangat gemar akan mabök-mabök makanan lazat. Nyang keudua, syarhul kalam le that marit, tan faedah akhirat donya nyang that makrit. Keu lhèe ghadab yakni marah peurangui gata, keupeuet hasad dengki sapat até gata, yakni benci até gata keu nikmat gob nyang ka geubri dum keu hamba. Keulimong kriet gata gaséh keu hareuta, keunam gaséh keumeugahan dalam donya. Nyang keutujoh, gaséh keu donya beutaingat, nyan keuh ulèe keujahatan kheun Muhammad. Nyang keulapan takabô gata peurayeuk droe bak makhluk Tuhan Esa sibarang kasoe. Sikureueng ujub teuma hireuen gata keudroe, sang tan laén lagèe gata dalam nanggroe. Nyang keu-10 peubuet amal tan ikhlas, kon tapeubuet seumata-mata kareuna Allah. Bak makhluk tapeuleumah amal gata, ngon amal nyan mangat jadi peumulia. Maksud batin na siplôh beutaturi lam Arba'in. Meunan neukheun lé Ghazali, wajéb mandum ateueh mukallaf tapeujiôh, meubèk sagai, sagai tapeurab deungon tuboh.